Jeszcze jeden. Super. Ile mamy? 2 teraz. 2. A na ten? Antoniuś? Tutaj też położysz koraliczki? Tak. 1. Ślicznie. 1. Drugi. Oj, nie mam koralików. Tylko 1 mam. Potrzebuję jeszcze 4. Antek. Antoś. O. Co znalazłeś? To jest mamy wełna, Antek. Moja żółta wełna. Antoni. Co tam masz? Brązową wełnę i żółtą. Miękka? Ale wiesz co, nie rozwinaj, bo ja potem nie zwinę tego, wiesz?